Елден тағы бір ақпар түсті. Сингапурде сан алуан әуе техникасын көрмесі өтті. Жаңаша жабдықталған ұшақтарды көруге 145 мыңдай мейман келген. Оларға 65-тен астам әуе техникасын түр көрсетілді. Мәселен, әлемдік бизнес джеттерді өндірудің лидері Францияның Dassault компаниясы осы заманғы ұшақтарын халықтың назарына ұсынды. Аталған мекеме лайнер ішіндегі түрлі дизайндер үшін сарапшылардың жоғары бағасына ие болды. Көрермендердің айтуынша, олар бұл шарадан керемет әсер алған. Көрме 6 күн бойы өтіп, бүгін аяқталды. Келесі шара 2014 жылы ақпан айында өтеді.